Penanaman jiwa dari awai, ileumèe-ileumèe geuteurimong, ya, disiplin ileumèe nyang geuteurimong, nyang keu lagèe nyan lagu. Hadirin ma'asyiral muslimin, ureueng-ureueng nyang cinta kepada Rasulullah, ureueng-ureueng nyang sering meuseulaweuet kepada Rasulullah. Man Teungku Haji, peue nyang teujadi apabila geutanyoe hana tameuseulaweuet keu Rasulullah? Ureueng-ureueng nyang hana tem meuseulaweuet kepada Rasulullah dan ureueng-ureueng han tem peumulia aneuk yatim, dudoe uroe Yaumil Qiyamah, Rasulullah han geubri syafaat kepada geutanyoe. Ya. Karena kepada Rasulullah, ureueng-ureueng nyang tem meuseulaweuet keu lôn dan ureueng-ureueng nyang tem peumulia aneuk yatim, óh uroe dudoe jih akan bersanding bahu deungon lôn tuan di dalam syurga, kata Rasulullah. Nyan dum hikmah. Dan malam nyoe geupeugah lam riwayat, ubena ureueng nyang deungoe teuntang syarah seujarah Rasulullah bak saboh teumpat, keutika jamaah nyan disampaikan lam jamaah nyan teuntang syarah seujarah keulahiran Nabi, maka ureueng nyan ibarat telah menduduki di antara taman dan kebun syurga. Maka, bak malam nyoe ubé taduek nyoe, nyoe dosa geutanyoe geupeuamphon lé Allah Taala mandum. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nyoe kheueh ureueng-ureueng, tapi bèk peukuto lé. Lheueh nyoe bèk peukuto lé. Ureueng-ureueng nyoe kheueh nyang akan bersanding bahu teuma ngon Rasulullah dalam syurga. Teungku Haji, peue na tanda teuma geutanyoe umat nyang meurumpok syafaat ngon Rasul, dari Rasulullah? Na tanda Teungku Haji geutanyoe nyang sering taingat Nabi eunteuk óh uroe droe? Na tanda? Na. Peue tanda? Ureueng-ureueng nyang tem meuzikir, ureueng-ureueng nyang meukhanduri, ureueng-ureueng nyang peugah seujarah Nabi óh uroe droe na cap stempel. Peue stempel Teungku Haji? Nyoe putéh. Tingkai jaroe putéh. Kemudian talak putéh. Jak óh uroe droe tanyoe meugandeng-gandeng, meugandeng-gandeng, meugandeng-gandeng. Mandum-mandum ka lam padang mahsyar. Ha? Watèe lam padang mahsyar nyan geutanyoe kan hana pakaian. Jak deungon leumoh. Leumoh teutatih-tatih, teutatih-tatih jak mita syafaat. Lam anoe gasui, masya Allah, su'um mata uroe jilé utak teuh. Watèe nyan geutanyoe hana pakaian. Sama sekali hana pakaian, karena geutanyoe ban lheueh bangkét dari kubu, hana pakaian. Neubayangkan ni. Dan geutanyoe pih hana roh pikiran nyang keu watèe nyan. Karena sama-sama. Geutanyoe hana pakaian, ureueng agam hana pakaian, ureueng inong hana pakaian. Ketika ureueng agam sama ureueng agam hana pakaian, hana meu'en tanyoe. Dasar nan. Jumbo. Hana. Tahu dah. Oh, ni kah? Rumah. Natok lu ni. Nyan jinoe main tunyok-tunyok. Rumbang. Gata. Hana, hana, apa ka sama-sama tu. Jinoe nyoe tapakai bajèe trok sigoe lapéh. Oh, uroe droe watèe geubangkitkan tanyoe dari alam mahsyar, dari kubu nyan sapeue tan. Oh, kupakai bajèe sigoe lapéh, sigoe jih ada 17 lapéh kupakai. Brok mandum-mandum. Tinggai batang, peureséh lagèe ceurangkong udép. Tengkorak sama kulit, jak meunoe, jak meunoe. Peureséh lagèe mumi. Mumi jak meunoe. Hana lé teunaga. Ka. Bak watèe nyan keuh, nyang pertama, nyang mendapatkan pertolongan ureueng-ureueng nyang na roh meuseudeukah u seumeujid. Dan ureueng-ureueng nyang na roh jak bak seumeujid, nyan ureueng nyan akan jipo meusén teuk. Syubrek jidong meusén. Keutika jidong meusén nyan, ureueng-ureueng nyang hana roh meuseudeukah u seumeujid, nyan ureueng nyan meuikat langkah. Han jiteupeue, meuikat langkah. Nah, kemudian nyang keudua, ureueng roh jak seumayang. Nyan teuék. Ureueng roh meuseudeukah teuék keudroe. Nyan akan jipeupo. Kemudian ureueng-ureueng nyang na cap stempel putéh. Stempel putéh. Stempel putéh. Nyoe keuh umat Muhammad. Nyan keuh langsung mendapatkan perlindungan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlindungan seperti apa, Teungku Haji? Perlindungannya ketika geuhisab amal geutanyoe lé malaikat, prang geupeuduek ateueh amal, ateueh timbangan amal geutanyoe, watèe nyan céng tinggai, geucok surban Rasulullah, prang geupeuduek surban Rasulullah, sehingga céng timang. Geukheun malaikat, "Hai Muhammad, peue ka kamu nabi laén, meusidroe pih nabi hana beurani memberikan garansi syafaat kepada umat geuhnyan. Tapi Nabi Muhammad bak uroe nyan geubri syafaat. Nyan kalon, Rasulullah geubri syafaat keu geutanyoe sehingga geutegur lé malaikat, "Hai Muhammad, hana lé sidroe meu'en bri syafaat. Ka sép jipeubuet masa lam donya. Oi! Teunang. Nyoe urosan lôn." Geulapor lé malaikat, "Ya Allah, Muhammad ka ipeubuet." "Peue ipeubuet?" "Jih ka ipeuduek sorban ateueh céng." Pakon teuma? Amal umat Muhammad nyang kureueng-kureueng, tam ipeuduek sorban, amal ka iék keu göt. Amal göt ka iék. Padahai cukôp brôk, hana peue kheun Allah. Uroe nyoe bah urosan jih siuroe. Geujok peuluweueng bak Muhammad. Nyan kalon, Rasulullah sangat sayang kepada umatnya. Peue tanda laén Rasulullah sayang kepada umat? Ketika Rasulullah bangkitkan lé Allah dari kubu, peue kata-kata pertama yang keluar dari mulut baginda Rasulullah? Ummati. Geutanyong bak malaikat, "Ayyu yauma hadza ya Jibril? Ini hari apa ya Jibril?" "Yaumul qiyamah ya Muhammad. Ini hari-hari kiamat ya Muhammad." "Oh, hari kiamat ya Jibril?" "Ya," karena Nabi Muhammad lagée teungeut. Nyan, ureuëng-ureuëng malém meulinggai lagée teungeut, kon lagée geutanyoe. Geutanyoe ureuëng-ureuëng bangsat meulinggai peureuséh lagée taduek ateueh saku. Tuh, pajan kiamat, pajan kiamat. Tapi ureuëng malém ibarat mimpi, sebentar saja tidur, seakan-akan begitu. Geukheun Jibril, "Ini hari yaumul qiyamah." Geutanyong lé Rasulullah, "Kalau ini hari-hari kiamat ya Jibril, aina tarakta ummati? Pat teuh umat lôn? Meunyoe uroe nyoe uroe kiamat, pat teuh umat lôn?" Nyan nyang geutanyong lé Rasulullah. Umat langsong geutanyong. Jadi kon nyang laén, kon peurumoh, kon aneuëk, tapi umat nyang geutanyong. Meunan kheueh cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Yang kedua, ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah, ciri-ciri ureuëng cinta kepada Rasulullah, ureuëng nyang tem baca sejarah. Ureuëng nyang tem baca sejarah. Na teuoh sejarah tentang Nabi Muhammad? Nah, pat teuh sejarah phon Nabi Muhammad? Bak tanggai 12 Rabiul Awai. Peue geukheun lam sejarah? 12 hari Rabiul Awai, lahir junjungan Nabi mulia, lahir Muhammad di kota Mekah, ayah Abdullah, Aminah bunda, kani bak thon fil, nyan thon gajah, masa Abraha jijak prong kuta, lahé Muhammad bak suboh beukah, masa Abraha jijak prong kuta, jikeu meuhanco Ka'bah Baitullah ngon keundak Allah, tan sapeubaya ticém ababil, jikeupông gajah banmandum gajah jiwoe lam rimba. 360 patong lam Ka'bah, habéh dum bicah sihé beurhala, gajah meuribée jiwoe u gampông. Allah nyang tulông han troh jiteuka. Nabi Muhammad aneuëk nyang yatim, lagée miseukin, hareuta hana, nyang na hareuta ayah neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Fatmawati, ya. Kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak tanggai 12 Rabiul Awal. Pertanyaan, buka. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal. Na watée tapeugah sejarah, watée tatanyong, ayah Nabi Muhammad soe nyan? Abdullah. Soe? Abdullah. Abdullah. Nabi Muhammad na ganteng? Ganteng. Gan? Abdullah na ganteng? Ganteng. Gan? Pancaran sinar cahaya yang keluar dari aura wajah Abdullah setelah mengandung Aminah, wajah itu hilang. Dan apakah Abdullah, yang ulang BO, apakah Abdullah pernah terjadi hampir tidak selamat? Pernah. Ada satu peristiwa yang terjadi di Arab pada waktu itu. Apa? Penyembelihan anak. Ketika aneuk leubeh daripada 10, aneuk nyan wajéb disembelih. Wajéb disembelih. Bak watée nyan Abdullah, aneuk paleng tulot lam keuluwarga, wajéb disembelih. Abu Jahal, Abu Lahab hana roh sembelih. Göt boh grik-grik, boh grik-grik paleng ganteng Abdullah. Abdul Muthalib ketika roh lam undian, Abdullah keunong sie geuklik. Keunong koh takue geuklik. Abdullah keunong koh takue. Ketika Abdullah keunong koh takue, menurut undian para aneuk-aneuk nyang laén, Abdullah roh. Geugrok-grok, geugrok-grok, Abdullah keunong sie. Abdullah paleng ganteng. Paleng tari. Dubna tari Abdullah ubena ureueng inong di Arab bak watée nyan, ho-ho nyang geujak Abdullah geukalon. Geukalon Abdullah. "Eh, Abdullah! Eh, Abdullah, keunoe Abdullah! Jak tameukawen, jak!" Ureueng awai. Jinoe na lagée nyan? Na? Na meumita tima? Jameun ka na, "Eh, Abdullah, godain kita dong." Jameun. Watée nyan, na nyang bernama Fatimah. Fatimah aneuk saudagar nyang paleng kaya. Jadi watée geuhôi Abdullah, "Abdullah, Abdullah, kadang siat, Abdullah. Abdullah, aku sangat merindukanmu, Abdullah. Tolonglah berhenti sebentar. Jangan jual mahal dong lah." Kira-kira meunyoe geutanyoe lagée nyan. Abdullah hana peue jak. Geugunok, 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 geujak geugunok. Kon lagée Abdullah jinoe. Begitu, "Bang lah, sini dong, Bang lah." "Ke mana?" "Rumoh soe dak? Nak kosong lampu bintang tadi." Abdullah jinoe. Abdullah awai geugunok. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sehingga Fatimah bak watée nyan Kesal that-that, deuge that-that, hingga jiteun gaki, jiteun gaki, trok jiteun gaki. Watée geuteun gaki, meusantok Abdullah, puk meusantok bak geujak. Ketika meusantok, peue na geupiôh hana. Meukalon tiga kalon, geujak lom. Nyoe Abdullah na theup meusantok lé wai na. Teutuah tiga. Abdullah jinoe. Abdullah jinoe. Abdullah awai hana. Meupeugah geujak lom. Ha, jadi makanya, watée nyan singkat kata, singkat cerita, geuneuk sie Abdullah nyang ganteng nyan. Ketika geuneuk sie keuban cara, payah jak lah watée nyan na dukon di Arab. Ahli nujum, dukon. Kheun dukon, meunyoe memang Abdullah nyoe bék tasie, Abdullah harôh tagantong ngon 10 boh unta. Anteuk tagrok-grok. Antara 10 boh unta deungon nama Abdullah saboh, soe teubiet? Meunyoe teubiet unta, unta tasie. Meunyoe teubiet Abdullah, Abdullah tasie. Grok-grok teuk. Gruk, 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 gruk. Lagée ureuëng grok-grok rumoh droe apa lam gampông na. Gruk, gruk, gruk. Prang. Nyang tagrok-grok ka na ilée. Seudeukah malam nyoe bak dakwah 8 juta. Apa tu? Oh, 419 ribée. 819 ribée, eh? Nyoe padub neuseudeukah, 500 rupiah peue lé? Hai, ubé na ureuëng teucupak aneuk mata 819 ribée. Gampông lôn leubeh. Kampung lôn nyang dunoe ureueng 20 juta. Oh, ka ikhlas, ya? Wah, ikhlas ka dong, seudeukah pita. Alah, itu Pak Haji, hana meuh dompet ke? Disengaja dia hana meuh dompet. Pura-pura jok Pak Haji tan dompet. Nanti ada aneuk kan? Hai, salah dia aneuk. Nabi Ibrahim keusie aneuk. Mana sayang kan aneuk? Alah, sineuk kau. Ah, sineuk aneuk tu na laén. Alah, sineuk makmu aneuk dia. Oh, ka. Ka. Glok-glok antara 10 boh unta, glok-glok ngon saboh nan Abdullah, glok-glok. Ketika glok-glok, prang dua, iteubiet Abdullah. Unta lawan sidroe Abdullah. Kheun dukon nyan, glok-glok lom. Tamah 10 boh unta. Tamah 10 boh, glok-glok lom. Ngon 10 boh unta lawan saboh Abdullah. Glok, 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 glok. Plup. Prang. Piléh, cok saboh. Abdullah lom. Ka 20 boh. Tamah 10 boh unta teuk. Tamah 10 boh. Abdul Muthalib sangat sayang, tamah lom unta. 10 boh teuk. Tamah. Glok, glok, glok. Glok, glok, glok. Prang. Cok saboh lom. Prang cok. Barô Abdullah lom. Abdullah lom. Lawan 30 boh unta, memang jatah kau aku. Abdullah jadi lom. Kheun dukon keubah. Kheun Abdul Muthalib, tamah 10 boh teuk. 10 boh teuk. Lawan sidroe. 10 boh teuk. Tuléh nan, glok, glok, glok. Glok, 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 glok. Pam. Nyan, ban dijawab. Nyan barô Abdullah lom. Kalau kan maan. Hingga 90 boh mi, 90 boh unta, ka tamah, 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 tamah. 90 boh unta, mantong cit iteubiet nan Abdullah lawan 90 boh unta. Memang jatah dia. Akhé pun, nyang teurakhir Abdul Muthalib geutamah 10 boh unta teuk. Jeuet keu 100 boh unta. 100 boh unta. Glok, glok, glok. Prang. Cok. Nyan barô Abdullah teubiet. Lawan 100, Abdullah barô teubiet. Jadi, mulai phon bak saát nyan, asai ureueng neuk sie aneuk hana jadeh sie, meunyoe beurokon 10 boh unta ka sép, mulai lheueh keujadian Abdullah ubena ureueng Arab watèe nyan, meunyoe hana jadeh sie aneuk, teutap 100 boh unta. Mulai phon dari uroe nyan. Nyoe ikot jaman jahiliyah tapeugah, kon masa Rasul, kon masa lheueh lahé Rasulullah. Nyoe ban keujadian rab hana seulamat Abdullah bak watèe nyan karena keunong sie 10 boh unta, 10 boh unta. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, langkah keunoe lom, lahirlah Nabi Muhammad dari aneuk Abdullah dan Aminah. Lahirlah Nabi Muhammad dengan keadaan yang yatim karena Abdullah ka meuninggai. Óh lheueh lahé Nabi Muhammad, meuninggai Abdullah, óh sigohlom lahé Nabi Muhammad, kemudian meuninggai Aminah, óh lheueh lahé Nabi Muhammad, menurut riwayat na nyang geupeugah 6 buleuen, na nyang geupeugah 6 thon. Jadi, kemudian Nabi Muhammad awalnya disusui oleh Halimatus Sa'diyah, disusui oleh Halimatus Sa'diyah, dan Nabi Muhammad dibesarkan oleh Halimatus Sa'diyah. Pada saat Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak berdagang ke negeri Syam oleh neneknya, apa yang terjadi? Bak tengah perjalanan dihadanglah oleh seorang pendeta yang bernama Rahib Bahira. Ketika itu, mereka sedang menyaring yang namanya, ada nama Rasul akhir zaman telah lahir di masa ini. Ketika di-sweeping, dirazia, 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 meurumpoklah Muhammad. Ketika meurumpok Muhammad, jikheun bak Abdul Muthalib, "Nyoe soe cucoe?" "Cucoe lôn." "Ai, tiga meunyoe jipo." "Pakon meunan?" "Nyoe jih adalah merupakan titipan, merupakan Nabi akhir zaman, namanya Ahmad." Puwoe bak ipoh. Pendeta Rahib Bahirah yang mengatakan, menurut dalam kitab kamoe dikheun, inilah ciri-ciri Rasulullah, rasulnya, rasul orang Islam yang lahir pada akhir zaman. Puwoe, sehingga Nabi Muhammad bak watèe nyan hana jadi berdagang ke negeri Syam, jipuwoe lé pendeta Rahib Bahirah. Nyan cerita phon jih. Maka Nabi Muhammad selamat sampoe nyoe. Memang diincar selalu Nabi Muhammad supaya jipoh bék seulamat. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Kemudian, mengikuti sejarah, ban ka teupeue sejarah, ka teupat asai pat lahé Nabi, soe nèk Nabi, sehingga mantap keimanan geutanyoe, taikuti sunnah dan pekerjaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, yang terakhir, ureuëng-ureuëng nyang peugah cinta kepada Rasulullah, ureuëng-ureuëng yang mengikuti pelaksanaan pekerjaan dan orang-orang yang dicintai Rasulullah, galak. Toh. Nabi Muhammad liyutammima makarimal akhlak. Nabi Muhammad cukup gét akhlak. Dubna gét akhlak Nabi Muhammad, Teungku Haji. Akhlak Nabi Muhammad pernah dirudah. Até geujak coh dirudah. Até geujak coh dirudah. Ureuëng rudah nyan ketika sakét geujok kurma, nyan dub gét akai Rasulullah. Geukheun bak Aisyah, "Aisyah, cok keunoe kurma." "Keupeue?" "Lôn na intat keu langganan." "Langganan peue?" "Langganan rudah-rudah." Nyan Aisyah. Nah, kemudian, watée laén, Rasulullah pernah itôh ék lam rumoh. Prét, itôh ék Yahudi, peunoh rumoh. Geuyue peugleh bak Aisyah. Peue Rasulullah beungéh keuh? Hana. Malah geujok kurma lom keu ureuëng prét ék. Geudeh jok buéh keu ureuëng tôh ék lam rumoh teuh. Ha. Kemudian, Rasulullah lam keluarga pakriban, cukup gét akhlak Rasulullah lam keluarga. Maka geupeugah lé Aisyah, geutanyong lé sahabat, "Bagaimana akhlak Rasulullah itu, ya Aisyah?" "Akhlak Rasulullah itu seperti laksana Quran berjalan, lagée Quran jak." Maka Rasulullah hana pernah karu lam rumoh tangga. Hana pernah karu. Hana pernah karu lam rumoh tangga. Rasulullah geucok bajée keudroe geuh. Geupeugét sarong bantai keudroe geuh. Kon lagée lakoe geutanyoe. Bajée pih tacok geutanyoe kadang-kadang. Meunyoe hana masak bu sipak kanoe. Rasulullah na pernah sipak kanoe? Hana. Pernah Rasulullah 2 poh 3 malam. Deungon Aisyah geupugoe dakwah. Hana jaga. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Hana jaga. Geucok surban geuleueng keu pintoe. Geuleueng keu pintoe, geuéh Rasulullah keu pintoe. Peue na beungéh keuh? Hana. Kon lagée peurumoh geutanyoe. Kon lagée peurumoh geutanyoe. Kon lagée lakoe geutanyoe. Lakoe geutanyoe. Hai. Ka beudôh, hai. Ti, ti tam. Oi, ka beudôh. Hana ka beudôh, rumoh, kutot rumoh, rumoh. Bék tabeudôh. Bék tabeudôh. Mangat, mangat. Na jeuet keu udeueng di dalam. Amoe. Lagée kopi tinggai di dalam. Rasulullah geuéh. Rasulullah geuéh keu pintoe, keu banyong, na lakoe droe geutem éh keu pintoe. Aja geutem. Ha, geutem éh yo teuka burông. Peue pasai yo teuka burông? Pane? Udong lakoe-lakoe geutanyoe burông yo geuh nyan. Bantuk burông. Oh my God. Lawan. Si burông. Ka. Kemudian, begitu teuhah pintoe, begitu teuhah pintoe rumoh, cok uroe, meungoh, suboh, prang, geubuka pintoe. Ketika geubuka pintoe, Rasulullah geujak bak Aisyah, "Aisyah, tapeumeu'ah lôn beuh teulat lôn woe beuklam." Gobnyan nyang lakée meu'ah. Rasulullah nyang lakée meu'ah bak peurumoh kareuna teulat geuwoe geuéh keu pintoe. Lakoe droe na nyan. Tapeumeu'ah lôn mai, teulat lôn woe beuklam nonton bola. Nonton bola, yah? Heeh, nonton bola Real Madrid ngon Barcelona. Soe talo, yah? Bandua talo. Kiban nonton bola bandua talo? Deungon keu bajée nyan bak bola. Jadi, cak, dah buka pintoe. Oh, ka deuh keulimong gulong. Bosok. Lagée teuton mé dulu. Lagée keulimong gulong keunoe payah nak cok droe tu sigi. Lakoe geutanyoe. Ha, maka jih mi, maka jih mi, lam rumoh tangga nyoe geuyue jaga. Rasulullah hana pernah karu lam rumoh tangga, hana takalon kanot jipo, hana takalon piréng terbang, hana takalon gigoe terbang. Nyan lakoe geutanyoe protol deungon ipo bagi lagée. Pam lé keunoe tapak, hana peue kheun gurée. Nyoe keunoe tapak, tapak syeuruga. Beuleu-leu keunoe tapak, nyang gurée lé keunoe tapak. Tanyong pakon kak keunoe that keunoe tapak. Bah nak tamong syeuruga, Pak Haji. Ha. Maté lé droe keunoe cium takue bak tapak. Ieu lé aneuk lagée nyan, aneuk jeuet keu peukateun. Ya? Maka jih uroe nyoe tapeugah keu aneuk hana patéh geutanyoe. Pane patéh teuma lagèe nyan tanyoe lam rumoh tangga. Pham lé tapeuduek boh soh peurumoh. Di peurumoh pham lé takat lakoe. Ilakoe pih lagèe nyan cit. Teuleubeh malam ka lagèe éh nyoe. Ilakoe pih jaga peurumoh, peurumoh jaga lakoe. Keu cita beungoh malam teuleubeh lagèe nyan. Nyoe ka meuria je ureueng agam éh nyoe. Teuleubeh pih ka pasang boh plé bak takue. Lagèe nyan cerita. Maka jih aneuk-aneuk geutanyoe jinoe 'oh tapeugah hana jideungoe lé lagèe kèe. Pakon hana deungoe? Hana. Karena geutanyoe batat lam rumoh tangga ngon lakoe hana taat. Maka geupeugah lé Rasulullah, "Al-bait madrasatun ula." Rumoh tangga adalah pelajaran utama bagi aneuk. Jinoe tapèe-pèe, "Hai, bèk meunoe, hai, bèk meudeh." Idroe sabar. Ulôn aneuk-aneuk model jinoe. Aneuk-aneuk nyang jaga peunampilan. Hai patéh lé meunyoe geutanyoe hana göt taja lam rumoh. Geutanyoe gohlom tameulheueh. Meunyoe lagèe kheun lam saboh pepatah, peureulèe kheun. Jinoe jameun akhé nyang le pike peunampilan, soai péng dalam kèh, dompet lipéh, hanjeuet keuhai. Peulom uroe raya, sibok na cawa-cawe. Hanseb péng bloe bajèe, jak peugadée manok udeb. Sabe meupèk-pèk, sabe meupèk-pèk sama Islam. Geumita lawan, geumita lawan sama si bansa. Sabe meupèk-pèk, hai sabe meupèk-pèk sama Islam. Geumita lawan, geumita lawan sama si bansa. Di gob di luwa dimeuprang, Islam pih tan beda. Teulat jiwoe asam, yah agam keunong geulawa. Ladôm aneuk dara, leupah hawa luwa panyang. Meunyoe han geutem bloe, mita keudroe cakeuh abang. Wahé poma ayah, bèk peulurong sinyak badan. Dudoe leupah payah, watèe meunan-meunan hana agam. Aduh, ka meunan-meunan hana agam, ka meunan. Pulang muda-muda jinoe keuneuk jak bak jalan. Honda meunoe, surée éh likot. Sila Honda meu'èh meunoe. Antara knalpot ateueh ngon knalpot jeuet sama-sama. Taeu teupakon surée éh nyan meunoe. Sakét ibuka. Rupanya lagi menikmati kenikmatan yang paling nikmat. Jalan berlumpur, disiram hujan, hatiku hancur, hancur, hancur karena abang. Hatiku hancur karena abang. Abang nan curang. Oh neuba Honda bèk tajam-tajam. Abang nan curang, oh neuba Honda dada lôn goyang. Keuban hai goyang di abang nyang geuplueng Honda, cak lé geuhem, cak lé geuhem. Eh, manok geuhem, cek lé geuhem. Oh, teugeuhem nyang likot keuban ka beradu lah. Ketika beradu, apa yang terjadi, terjadilah. Na meusibuleuen, atau 3 minggu mé-mé nyan keutemu ureueng di abang nyan. Kena dikeurikot. Kenyataan. Oh, hana wajib dicicak jinoe. Neujak ngon kèe nyoe. Oh, peuleumah. Wah, roh boleh jalan sampai trok ulèe-lèe geude. Meunyo ka tuha, tajak meuseu ka. Taduek meunoe. Taduek meunoe. Hana suah mat bagi. Itu pun sikah lakoe kèe. Pak kumat mah, keudeh bak beusoe likot kamat. Taduek meunoe hanjeuet. Memang gini, keudeh beusoe. Mi jameun duek meunoe. Jeuet inoe, Bang. Jeuet deh, ha. Ha, uyueb bacut-cut. Inoe, Bang. Uyueb bacut-cut. ureueng nyoe. Hai burung tujoh. Oh, nyang mak jih keunong-keunong klakson na pula. Damé-damé, dek, damé-damé. Meunyoe hinoe tamat bak kieng mantong hanjeuet. Duek pih hana lé meunoe. Meunoe duek. Persis lagèe ureueng mè padé u blang. Meunoe. Di gampông lôn pernah tijôh peurumoh bak jalan lagèe. Tijôh. Ka rhot tijôh meunoe ilèe peurumoh. Pakon meunoe duek. Meunoe duek nyoe lagèe na musoh jih na tabeng meunoe. Lagèe seumayang antara jamaah meunoe, inoe meunoe tabeng. Meunoe, meunoe mat bak nyoe. Di agam nyan guru ré, jalan meujalan batèe lagèe nyoe lagèe. Tiga deungon tapluk peurumoh tijôh bak jalan. Trok bak khauri, geutanyong, "Ngon soe neujak?" "Ngon awak inong." "Pat tah?" "Likot." "Pat?" Ka tijôh barang. Tijôh peurumoh hana geuthèe, sabab ka tuha. Meunyoe mantong muda pane na? Mantong muda ka meunoe imat nyoe. Amu oh, di bantang donya nyoe dan tanyoe. Goh laén kontrak bandum. Ya? Di ureueng inong pih ladôm, pakhé akai geuh. Ureueng inong gampông lôn. Oh, nyoe tabloe lip, tabloe gincu, tabloe bajèe, walau bajèe Syahrini, tapi pakai kenyang, pakai hi cakop pernah. Tabloe tanyoe bajèe, nyang paloe pakhé akai nan teupat ureueng inong ureueng agam, nan teupat. Lu tabloe meunyoe angén geusemprot. Dalam punggung geusemprot kan? Hanya labah. Oh, mabèk labah, mabuk. Duek i likot Honda. Duek i likot Honda, itanyoe hék teuharkat taceumatok, tabloe bajèe, tabloe lip, tabloe minyeuk prèt. Duek i likot gobnyan. Nyang rasa sawa likot. Gob bak jalan. Itanyoe kumbong pruet. Kumbong pruet, oh, cak, oh, langét deh. Oh, nah, teupeu dia. Icek peurumoh dia. Dadah. Dadah. Idong na pala lagèe apa? Nah. Mah hana kupeugah gampông untuk mereka bodoh etik jurnalistik. Hana kupeugah gampông. Ibu bangai sana teme ureueng inong, tapi kau ureueng inong. Nyang beutôi keuban wajib, nyang beutôi singoh tuka posisi, cok ureueng inong peuduek itu. Lagèe ureueng mè TV tabong awai kan, ha? Ubong bèe jalan. Meunoe aju. Ureueng inong ikeue pakon supaya bèe meunoe nyoe. Termasuk bèe jengkol. Meunyoe tapeuduek likot habéh, ida jawab-jawab laén. Itanyoe hék dan lom aja. Ah, keujeuet yuk, ma Yusnian tu sering kuyue nyang ikeue bèk jiduek likot. Lom likot, macam mana kan?